Kia noho tātou ki te ao tōrangapū, ā, kua hono mai te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Rāwiri Waititi ki a tātou ināianei arā, ki te wānanga i ngā take tōrangapū nui o te wā. Rāwiri, e taku rangatira, tēnā anō koe. Ā, tēnā koe Scotty, otirā, tēnā koe anō hoki te pū o te mōhio ki ngā mahi porotiki e Te Ōkiwa mō kōrero. I rongo koe i ngā kōrero a Te Ōkiwa, kua whakakorengia e Reipa a Aotearoa Tuatahi hei hoa haere i te kāwanatanga. Ka mahi tahi te Rōpū Tōrangapū Māori ki Aotearoa Tuatahi? Kāo. Āhua ōrite, āhua ōrite kē wō mātou whakaaro mō Aotearoa Tuatahi ki tō, ki tō Reipa i tēnei, i tēnei wā tonu. Ina te whakarongo ki ngā kōrero kua puta mai i a rātou, Āe, te hāmenetia i te, i te, i te hunga kahu, nā, te hunga kei, you know, wā tātou hunga takatāpui, wā tātou whānau takatāpui kei te takahia tonu, ā, kei te pīrangi rātou te, te whakakorengia i te Waitangi Tribunal. Wērā tūāhuatanga katoa nō te mea, kei waho tonu ētahi iwi e whanga mai, ā, kia puta anō ā rātou ihu i roto i ngā, ngā mahi ā, ā, mō te Tiriti o Waitangi. Ā, kāre mātou e tautoko i wērā tūāhuatanga, nō reira, Ko mātou anō ki tērā kāre mahi tahi ki a Aotearoa Tuatahi. Aotearoa hou tā koutou kaupapa e kōkirihia ana e koutou me te maha o ngā tāpaetanga whakaaro kua tae atu ki a koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori e pā ana ki te Aotearoa hou e kōrerohia nei. He aha tēnei mea te Aotearoa hou? He aha hoki ētahi o ngā tāpaetanga whakaaro kua tae atu ki a koutou? Ko te Aotearoa hou e wawatatia nei e mātou, ko tētahi Aotearoa e kore nei e here i a Māori ki te whai i tōna mana motuhake. Kāre i here i wā tātou rangatahi ki ngā, ki ngā ture e whakaparahako i a rātou. Kei te puta mai tētahi ture ki rō, ki rō whare rā, e mea ana ka tare ana hoki te, te mehia te, te, te tamaiti, 12 ōna tau mena, you know, kei roto i ngā mahi ram raids. Ko te ram raids te hua o te pōharatanga. Nō reira, wērā tūāhuatanga katoa kāre mātou tautoko. Engari ko te Aotearoa kāre i here a te iwi Māori ki te whai i tōna mana motuhake. Ko hoki ngā kupu kua puta mai i te, i te nui, i te mano tāngata, kua, kua tuhi au i wā rātou wawata, i wā rātou moemoeā mō te Aotearoa hou. Wētahi e mea ana, kia kite mai ngā mokopuna i tō rātou, i tō rātou tino ekenga ki te ao me te kore here, inā ko te pōhara e here nei, inā ko te rawakore e here nei, inā ko te, ko te pani e, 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 e here nei, kia kauaka rawa tātou e kite i tērā tūāhuatanga, ko te pae tawhiti, ko te, ko te tātua o te kāhu tā tātou titirohanga ki tā tātou ao, me te mea hoki, Kāre here te, te iwi Māori ki ōna ake moemoeā, ki ōna ake tūmanakohanga. Mm, mm. Me te mōhio iho e taku rangatira e Rāwiri, ko te wiki whakamutunga tēnei ki te whare pāremata. Kei roto koe i tō waka, te āhua nei kua tīmata kē koe ki te takahi i te ara o te whakaminamina pōti, o te patipati pōti. Kua tīmata kē koe ki te toro atu ki ngā hapori, ki ngā whānau, ki ngā hapū kia pōti rātou ki a koe. Ā, tika tonu ēnā kōrero, koinei te wā mō te mirimiri i te ngākau a tēnā, tēnā, me te mirimiri anō hoki i te roro a tēnā, tēnā kia whai whakaaro ki ngā kaupapa here a te Pāti Māori e wawatatia nei kia waihanga i tētahi Aotearoa hou. Ko te Aotearoa hou tēnei ka whakaritea ki te marae, nē, ka whakaeke te katoa, ka tare te whakaeke te katoa ki runga i te marae, ā, ko ngā kaupapa here a te Pāti Māori mō te katoa. Ā, ka whāngaihia e koutou, ka whakawharengia e koutou, ā, ka tiakina e koutou, ka arohatia koutou. Nō reira, koina hoki te Aotearoa hou, ko ngā kaupapa here a te Pāti Māori he pērā, nō reira, āe, koina hoki te mahi. Ko tāku mahi i tēnei wā, ko tae au ki te taunga waka rererangi o Tauranga Moana e Pāremata, anei, ā, tō koutou tangata e hoki mai mō te wiki whakamutunga ki te wero tonu i ngā kaupapa e tāmi nei tonu i a tātou te iwi Māori. Ka rawe e hoa, ka rawe, me pēnei pea te mihi, ātaahua te tangata, ātaahua hoki wana kōrero. Mihi atu ana ki a koe Rāwiri, tēnā koe e hoa. Kia ora e hoa.